Ras, sa oled fotograafis ka peabaarmen praegult, aga sa tulid tööle iseenda restoranist või õigemini baarist, väga menukast niisugusest Whisper Sister. Tavaliselt teiste juurest minnakse enda baari tegema, mitte vastupidi. Kuidas sinuga niimoodi juhtus? No ma arvan, et minuga juhtus niimoodi, et ma arvan, et see kogu asi hakkab alguse sellest, et kus ma kolisin tagasi Eestisse, kuna ma tahtsin tegelikult kogu suuri teel muuta natukene Eesti jooki kultuuri maastiku. Üleüldine missioon oli selline. Ja siis me alustasime Whisper Sister baariga ja kui jõuda kuidas niimoodi fotoni, oli see, et me oleme piisalt võibolla jõudnud Whisper Sisteriga seda natukene mõjutada, kuid me saime aru, et oma suurusega me ei suuda seda võibolla massi liigutada nii palju. Ja mul ise olen, kuna alati olnud pigem restorani sellise tagataustaga, siis minu jaoks teenindus oli nagu see, mis mind alati motiveerib kuidagi ja köök kutsub mind alati tagasi. Ehk siis järgmine samm oli minu jaoks aru saada, kuidas päriselt restoranis võib kokteilipaar tööd teha, kuidas suuremas majas võib kokteilipaar tööd teha ja kuidas see võib olla selles koosluses, mis kogu selles fotograafias, kus meil Tallinnas toimub, on see galerii, on see Peetri toidud, on need kohvik, üritused, mis all toimuvad. See kõik on palju suurem, massiivsem ja ma tahtsingi aru saada, kuidas siin nagu seda tööd teha ja kuidas siin neid maitsed elama panna ja anda inimestele seda elamust edasi joogis, ehk siis erinevas versioonis, mitte ainult toidus ja mitte ainult sellises nagu Whisper Sister baaris, ütleme nii. Et ma taas sellised seda kooslust. Plus lisaks ka mind meelitas muidugi see meie poliitika, meie mõttemaailm selles majas on nagu zero waste, ehk siis maksimaalselt ära kasutada ja maksimaalselt teha koostööd köögi ja baari vahel. Ma arvan, see oli see üks suuremat motivatsioon, mis meil liigutas kuhugi edasi. Plus muidugi ka koostöö teiste inimeste, kes siin majas on, sest minu jaoks siin majas on kokku jooksnud Cream of the Cream selline nagu Eestist ja mina lihtsalt tahan teha koostööd nendega, õppida meilt. Sa rääkisid Eestisse tagasi tulemisest. On olemas selline mõiste nagu chef nomad või kokk nomad, kes rändab ringi mööda maailma ja teeb süüa kõige erinevamais paigus. Parafraseerides seda, siin võib nimetada barman nomadiks. Sa oled töötanud päris mitmes erinevas maailma riigis, teinud erinevaid jooke erinevates kohtades. Räägi oma varasemast kogemusest, kus sa oled barmenina töötanud. Minu jaoks võibolla baar ja restoran ja teenindus on nagu minu jaoks on tegelikult üks ja sama. Ehk siis kõik on mingisuguse elamuse edasi andmine, olgu see toiduversioonis, joogiversioonis. Minu jaoks see on täpselt sama maailm, lihtsalt on natukene teistmoodi presenteeritud. Ma arvan, et ma olen lihtsalt selles teenindussektoris, ütleme niimoodi, kui nende nimetada, siis ma olen selles olnud juba ma ei tea, keskkooli ajastest, alates hotellides, siis kolides Taani, kus ma veetsin suuremasa oma ajast nõudepesijana, kuni teenindajani, veinipaari teenindajani, kokteilipaari teenindajani. Ma olin nii brasserii paarides, parimates paarides Kopenhaagenis ja kuni Klaus Meieri restorani avamisega kaasates, aidates Kopenhaagenis. Siis sealt ma arvan, ma sain kõige suurem oma sellise nagu elukogemuse just teenindussektoris. See aru saades, et tegelikult see jook või see toit ei ole midagi erilist enne, kui sa pakud seda elamust kaasa sinna. Kõik asjad, mis ümber ringi, see maitse, see lõhn, okei, aga see, kuidas seda tuuakse, see, kuidas sa tuled sisse, see, kuidas sa lahkud põhimõtteliselt täis algusest, kus see idee tekib, kuni täis lõpuni, kui sa
mõtled , istud diivanil kodus ja mõtled , see oli päris hea kogemus . et see tuleb läbi mõelda , ma arvan , et sealt ma sain selle suurema kogemuse ja siis ma sain kõige suurema poleerimise sellele võib-olla oli Londonis , kui ma töötasin Viajantes sellise kokku nagu Nuno Mendes . temaga ma olin pea poolteist aastat ja sealt ma sain selle , mis asi on high class , ütleme niimoodi , high class'is seda tegema . Ma arvan , et sealt ma sain päriselt sellise motivatsiooni , ütleme nii , et iga inimene , kes alustab teenindaja , alati arvab , et ta tahaks nagu ära minna võib-olla sellest sektorist , tahaks 9-5 nagu kontoris tööd teha ja nii edasi . et mul on paar korda just enne Nuunat olnud nagu selline ja ma olen ära läinud , ütleme , tegelen millegi teise , aga pärast seda , kui temaga ma olen koostööd teinud ja vaadates , töötades mõned õhtud , ma ei tea , Poturoga näiteks ja nii edasi , sealt ma sain aru , et see on see , kus ma tahan jääda . ja sealt hakkas see teekond tekkima , et ma tahan enda kohta kunagi . me kolisime abikaasaga nüüd tagasi Kopenhaagenisse ja siis kolisime pooleks aastaks Taisse , kus me saime väga maailmavaadet avardavad nagu kogemust . ütleme nii , seal ma tööd ei teinud , aga me nautisime kogu seda elamust , mis seal on . tulles tagasi Kopenhaagenisse , siis me saime aru , et me tahaks oma paari avada . sealt me liikusime ka paar aastat tööd ja siis me olime teistes kokteilipaarides Kopenhaagenis , töötades kogemust korjates , sest siis nende jaoks sel ajal oli juba kokteili maailm Kopenhaagenis juba väga-väga arenenud . nii Kopenhaagenis kui ka Taanis kui ka Rootsi mõjudega , Londoni mõjuga , kõik inimesed , kes Taanis kolis kunagi Londonis , kolis juba tagasi , avasid oma baare . et sealt tuli see suurem vist kokteilimaailma amps nagu sinna kätte . ja siis me otsustasime tulla tagasi Tallinnasse , Eestisse , kuna me saime aru , et me tahaks , et Eestis oleks sama asi olemas . sest see on äge , sest see on kultuur , sest see on omaette maailm . ja siis me avasime jah , Kuspar-Sisteri , kuidas me siis selle ideega nagu mainisin , missiooniga mõjutada tervet linna , riiki ja nii edasi , et tekitada , et kokteilibaarid ei ole pubid , kus inimesed joovad ennast täis , vaid see on see , nagu mainisin , algusest , broneeringust , mõttest kuni täis lõpuni teenindusega selle kogemuse saamine  ma arvan , et see , noh , pärast Whisperit ma olen juba siin . sa oled töötanud koos , nagu just rääkisid , Londoni tippudega , Kopenhaageni tippudega ja nüüd siis Eesti tippudega . kas Eesti tippude tase saab hakkama Kopenhaageni ja Londoniga võrreldes ? kindlasti , kindlasti saavad , see kõik , see on võimatu öelda , mis asi on parem , mis asi on halvem . on olemas muidugi näiteks Londoni kui Kopenhaagenis on võib-olla suurem valik tooraineid , suurem tahe külaliste poolt käia nagu väljas kui võib-olla Eestis . me oleme väike riik muidugi , aga see , mida suudetakse Eestis teha , võrreldes sellega , mis meil on , on suurepärane minu arust . Kindlasti on arenguruumi , aga arengul ei ole lõppu selles maailmas meil absoluutselt . ma arvan , et meie Eesti tase on jõudmas väga-väga heale sellise kogemuspunktile , kust me , mina näen ise Tallinnast liikudes , vaadates teisi baare , teisi restorane , kuidas tegelikult tekib selline nagu suure linna tunne , kus ei ole nagu , et me lihtsalt mingisugune pubi , lihtsalt mingisugune restoran , kus me lihtsalt sööme  et tase muutub heaks . kevad on käes ja ilmad lähevad järjest ilusamaks . Inimesed tahavad väga istuda teie . Ilmad lähevad järjest ilusamaks , inimesed tahavad väga tulla teie terrassile istuma ja nautima neid ilusaid vaateid , mis sealt avanevad . Milliseid kokteile nad selle vaate juures juua saavad , milline hakkab välja nägema fotograafis ka uus kokteilikaart ? Fotograafis ka uus kokteilikaart , noh , esiteks on sellises protsessis hetkel , me alati , kuna
köök alustab oma uute menüüdega ja siis meie oleme käsi käes samas seal vaadates, mis neil, kas neil midagi on jääka, kas meil on mingisugust jääka, mis me saame taas kasutada, ütleme teine teise osakondades. Uus kokteili menüü. Raske on veel täiesti nagu öelda, mis see siis hakkab olema. See kindlasti on värskem, kuna värskem ja ma oletan, ma võin arvata, et suurem osa signatuuri kokteelides tuleb natukene vähem alkoholisisaldusega, sest nagu mainisin, asja on maitses ja elamuses, mitte laus joomises, ütleme. Kuna päike on väljas, ma lihtsalt arvan, et inimesed ei taha nii kanget asja. Kuigi samas õhtune menü on võib-olla täiesti teissugune. Me arvatavasti jagame seda terassi ja sisepaari kaheks selliseks natukene osaks. Pigem nagu päevane, pigem nagu õhtune. Missugused tooraineid ja kas asjad? Ma veel vist mõndesid asju ma jätaks endale, mõndesid asju ma arvatavasti ei tea veel, kuna me oleme otsingutas, mis on tulemas hooajaga. Just praegu teeme sellist research, ütleme nii, mida me tahaks ära kasutada. Arvatavasti mõned joogid meil liiguvad kiiresti sisse välja, kuna meie maastik muutub väga kiiresti marjad, mis me saame taludest osta, mida saame ise korjata. Näiteks ma arvatavasti, järgmine kuu algus me lähme korjama mingid asju oma meeskonnaga kuhugi metsa. Sealt vaatab. Pigem on see, mida leiame sellest teeme. Midagi maitsvalt ja head. Kuidas on sellega? Iga fotograafis ka restorani toidu juurde on valikus soovituslik vein kindlasti mitu. Kas iga toidu kõrvale saab panna ka sobitatud kokteili? Kindlasti saab leitud. Mõned on lihtsalt paremad on halvemad. Aga pigem seal, kus nad ei sobi, me ütleme nii, me pigem ei soovita kokteili või siis lähme teise valikuga nagu veinid või meil on teised joogid ka olemas. Ma ütleks ausalt, toidu sobitamine kokteiliga on eriti raske, ütleme nii, sest et kui me räägime, et neid veine on tuhandeid erinevaid olemas ja nad on suuremas osas pigem kuivemad, siis kokteilid on tihti peale tuhandeid neid võib-olla täpselt ei ole, aga nad on erinevad, aga pigem kokteili sisul viib edasi see suhkrusisaldus, see alkoholisisaldus, need on maitse edasi viijad ja kokteili sobitamine on selle pärast just eriti raske, sest et keegi ei taha eriti magusat jooki toidu kõrvale. Meil oli kunagi selline kultuur vist Eestis, kes võetigi mingi koorene peaaegu magus kokteil oma toidu kõrvale. See on see, mida me ei taha. Seda me ei taha pakkuda midagi, mis on halb meie arust. Sest lõppude lõpuks me anname inimestele seda, mis meie arvame on kõige parim kooslus. Aga jookide sobitamine toiduga, me oleme võtnud sellise nagu tänapäeva uuemad trendid on ütleme nii, natukene vähem alkoholi, natukene näevad veel lihtsamad veini imitatsiooniga, ütleme niimoodi mõned kokteilid, mis on kuivemad ja paaritavad palju paremini toiduga. Väga huvitav. Ootame põnevusega, millal uksed lahti teete ja saab teie baaris järgmisi jooke jooma tulla. Aitäh sulle pärast! Me juba ei suuda oodata ära, kuidas inimesed tuleksid siia üles. Meil kõik baarmenid juba ootavad, et minna baari taha tööd tegemas väga hea, suure hea meelega. Aitäh, kõige peatse kohtumiseni! Aitäh, Javer, kena päeva!